Kheroni Southern Range angkangarlo kido ronga saratum herangkia mai kangni. West Caribbean Kheroni Southern Range angkangarlo kido ronga saratum herangkia choy taipen lam theka chipak langpon ki Kheroni Southern Range Inchers Harsing Kramsa labangso arpu deng pondera phitpen pinangan heng lo han kachojor kachulang asarpi maratuma phan kapas siksak to olo. Kiduk det aradatum theng han lo hai hui kachojor chot atuma phan sitami tangka ke hangdunaret lapen amithanga hem athengpi kerot along tami mesin kenep dunpen tangka ke hangdunaret alam thetami range inchers Harsing Kramsa phan akoi pipon Pherangkia mai pen ronga saratum kachoning ripon ke prabjin pen Harsing Kramsa phan Kheroni Southern Range angkang pen derek ponangchi lapen none prangkewang chilang arni kopine kasik sak dokok pulu tangte local MEC Pawan Kumar lapen Caribbean Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rohang atum adai chi enangji pusi Pherangkia mai pen ronga saratum pen pachini pon Kheroni pen Tenzing Inter Report Karbi Daily News Nile tum ada kam chu claim ningkan kwa lo ne kuden ju lidan nile tum pining ke dam tang ningkan sin nile tum pati lo la na por pen renjar bang ko lo ne na ngadu nile tum dak public pan hanjang na ngarung pu gar ju dar dilong le lang anu renjar na dota pini la Harsing Kramsa na ngadu chekluyon ni yon thom long chu Mars April melom ken nile tum pan hanjang dot lin phonang pinai renjar ke mi ke wang amat hanjang nang pidu nai puson sinang pu inte la renjar ke dor maha veloma bikhari lo malangli labang tanili ini ngoilak lasi nili hindat pen kamata banil dum rong sar tum pu bangke la ingno renjar ke dak Kheroni arian sa long pen ke along aprek tereksi nili ala council kacari non pini kacari bom tu tuliram rong hang CM agahai pansi nili tuning riang tung baka tuning rilom laso renjar bandak pen teregra dak mesen renjar ke wandia pan alang li fansi nilihin pen banil tum rong asaro hin pen ke alang li fansi nili tuning ridal kardo lasi rat atum bangke chong hong prong lo pusang ti amohor tum pen kedang lok la pen ke puluhan kacuyor tum angton kedang lok anta anutin ta pujo no anta la solam athe aputhak pajut thek wangwe that lo so renjar phan thang ta piwe bisar se lo la an si ington kok poma pusi milia bangke mane mathalo seta mane tong ladak ali ka ju endun kithedun ke dokok tong la so renjar ang thin pache pe theklui la ke duke la ka phan pache neki phan tong dak nang ke bimala mane kachera dun tong dudun kok mala phi beking la son si ajha ka tum ningelo mo dang sila an silang ding bom alang kulo te mo an success suluk sudak dutu kok tahai rat atum penta lasi nona mat prabjin pen alang li tuliram ronghang hai Dr. Tuliram ronghang hai la pen ke alang li kene Pawan Kumar alang li tum la prabjin pen insai daprang si kimeji pusi nili hin penta matha pono ber tuning rilo